année, les forestiers sapeurs sont investis dans les missions DFCI, de protection du patrimoine forestier. Donc pour nous, ça nous semble normal de participer à cette opération Stock Mégots aux côtés de Valabre et l'ensemble des partenaires de la DFCI du département à travers une présence humaine et la distribution des différents flyers et cendriers. La prévention, c'est l'essence même de notre métier. Si notre travail de prévention est bien fait, les départs de feu seront bien nombreux. Donc la prévention, c'est vraiment l'essentiel pour nous et le cœur de notre métier.